เราด้วยนะคะ ช่วยกันปรบมือด้วยนะคะ ได้เห็นความน่ายิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายพระองค์ราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเป็นเพลงโลกใบนี้ แต่งตั้งความงดงามของนายในสุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน นำเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายพระองค์ราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเป็นเพลงโลกใบนี้ แต่งตั้งความงดงามของนายในสุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน นำเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการ นมัสการเป็นเพลงโลกใบนี้ แต่งตั้งความงดงามของพระในสุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน นำเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สดุดีบทที่ 146 ข้อที่ 1 จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด สดุดีบทที่ 164 ข้อ 1 พระองค์ทรงรู้ใจทุกสิ่งที่ฉันเป็น ในทุกฤดูกาล ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง พระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงนำฉัน ทรงคุ้มครองภัย ประคองด้วยพระหัตถ์ ฉันรู้ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ ทรงยกมือฉัน จากเตียงหัวใจ พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกมือฉัน จากเตียงหัวใจ พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน เมื่อโลกสลายไป ตัวตนของฉัน ทรงยืนเคียงข้างฉัน ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ ทรงยกมือฉัน ทรงยกมือฉัน จากเตียงหัวใจ พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกมือฉัน จากเตียงหัวใจ พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกมือฉัน จากเตียงหัวใจ พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ลูกาบทที่ 2 ข้อที่ 14 สรรเสริญพระเจ้าบนสวรรค์สูงสุด และขอให้คนที่ทำให้พระเจ้าพอใจ ได้รับสันติสุขในโลกนี้ จากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิ ที่ 19 ข้อที่ 5 ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อย จงสรรเสริญพระเจ้าของเรา วิวรณ์บทที่ 19 ข้อที่ 5 ค่ะ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ ณ ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร ไว้ที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก หลงรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลงขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ ณ ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือไว้ที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก หลงรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลงขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือไว้ที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก หลงรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลงขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ขอบคุณค่ะ ขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้นำรายการนะคะ suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve, สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui te hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ geh lo chi teˇ shiˉ teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ, mvuhˇ ceˇ tuˬ le, mvuhˇ ceˇ tuˬ le, mvuhˇ ceˇ tuˬ laˬ ve venˇ paˍ caˍ laꞈ Peˍtruˆ le, oˇ paˇ chehˇ le, Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a ca pa mawˇ teˇ ca kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh bon k'awꞈ hu lawˬ la ve le. Yawˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ te yawˇ kaꞈ te awˬ k'awꞈ kaꞈ shiˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ le. Peuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui chaw saˍ laꞈ Fiˉliˆ leh saˍ laꞈ Caˍ venˇ teˇ ca kaꞈ le, nyi ca mawˬ teˇ hk'e cehˇ tuˬ laˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ nu maˇ mawˬ leh, awˬ meh maˇ g'a yuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ ta ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh ce leh teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ประธาน ve yaˇ miˇ Riˉsaˍ le, 25 hk'awꞈ biˇ ve, yawˇ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ pon, yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve leh awˬ hk'aw leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nyi haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ awˬ pon le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ ce. Peuˬ leh, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ hko hk'aw yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ te tuˬ yoˬ ce. Oˇ oˇ ve yawˇ hko yehˬ te k'awꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. October ha pa k'o ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ k'oˆ ve hk'e le awˬ ti k'o hk'e leh awˬ chaw kaˬ lo ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh na g'a tuˬ shiˍ tuˬ shiˍ cehˬ tuˬ te gaˇ ve awˬ lawn hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ leh, jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ gu heh gu taˆ leh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ henˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ hoꞈ te gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ ma Saˍ laꞈ ma Dawˇ le, yawˇ kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ te la taˍ ve htaꞈ Caˇ laˇ e maˇ กรรมการ jeˬ daꞈ leh haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi yawˇ kaˬ lo, yawˇ haꞈ cawˬ kaˬ lo chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ tawˆ la leh haꞈ yuˬ haꞈ te gaˇ ve le. Teˇ hkui chaw g'uˇ suhˍ tawˆ la la. A meh teˇ hkui peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ กรรมการ leh teˇ g'aˇ le tawˆ la leh yawˇ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma Saˍ laꞈ ma Dawˇ le le, ha lehˬ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ hoꞈ te tuˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh awˬ moˍ yaˇ te la ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve hk'e, nawˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le k'oˆ taˍ ve hk'e le, te hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Te hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le te tuˬ ve, yawˇ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ a hkaw anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a le. กรรมการ tawˆ la leh yawˇ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ, kaˇ naˆ uiˍ ve 12, kaˇ naˆ ehˉ ve 3. Nawˬ htaꞈ bon naˍ laˇ ve shaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon hk'awꞈ naˍ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkui ve shaw htaꞈ ngaˬ hk'awꞈ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ lehˬ shaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ, kaˇ naˆ uiˍ ve 12, kaˇ naˆ ehˉ ve 3. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shehˇ ve, Ka meuꞈ liꞈ naˍ baꞈ 14. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ ve Uiˍ Cawˇ Liꞈ Sawˉ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A suhˆ teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e htaꞈ taˍ leh, chi teˇ shiˉ chi teˇ hkui hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˉ uˉ peunˍ sheh ka laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ hk'oˆ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo awˬ hti chi teˇ kaˬ lo teˇ geh hpoˆ laˬ taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a lawˉ peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu ciˇ kehˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh g'a chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon liꞈ hkawˇ k'a leh g'a chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, g'a taˇ g'a lawˬ ve awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve g'a jehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ceuˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ ve leh shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh ka laˇ leh ngaˬ hui ceuˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ la taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a pehˍ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ceuˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh saˍ laꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, ka ma ka teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh ka laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, gaˬ la gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la peuˬ pa taw, awˬ ti chi teˇ maˬ lo maˇ gaˬ la ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mawˬ suhˍ tiꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a chehˇ kuiˬ g'a cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le kaꞈ nawˬ nyi a shaˉ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hk'a shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti k'o hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ nawˬ geh teˇ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gaˇ sheˍ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ paˍ htaꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve aˉ liˇ shaˍ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ pa taw, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ uiˍ taˇ mvuh taˇ la leh, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e geh teˇ geh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ nawˬ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui teˇ geh lawˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh, laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo g'a k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ miˬ lo g'a k'ai taˍ ve teˇ hkui teˇ yanˇ kanˉ ca te chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a g'a chehˇ g'a te ve g'a kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw teˇ geh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la leh kanˉ teˇ geh g'a te puiˉ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ venˇ lo teˇ hkui teˇ g'aˇ laˬ leh kanˉ ca te la ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ geh hpoˆ laˬ taˍ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui g'a te chehˇ kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ yawˇ hui ve paw leˬ meh leˬ teˇ hpaˍ hk'a haꞈ piˇ leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ leh choˬ kaˬ lo bon yehˬ chi teˇ maˬ hawˉ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ kaꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le k'awꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ teˇ kaˬ le le k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui hk'ai k'ai kuiˬ g'a k'oˆ kuiˬ g'a te kuiˬ, bon kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ g'a te daꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, shu haꞈ ga piˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ teˇ g'aˇ le sheh piˇ geh sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hk'oˆ kanˉ te chehˇ ve Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve pa taw kaꞈ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui te le te kuiˬ teˇ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve iˉ kaˆ toˍ ve pa taw, g'a hpaw g'a jiˆ chehˇ ve awˬ ti g'a jiˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a toꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve meuꞈ jehˇ kaˆ chehˇ chehˇ ve kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ aꞈ k'aˉ ve hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vaiˇ chaweh hk'aw ponˬ piˇ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti maˇ cawˬ. Shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, suh chehˇ ve, miˬ heˆ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve, maꞈ hpehꞈ ve pa taw, kuˬ hawˬ hk'aˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai ve hk'aw, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ uiˍ taˆ mvuh taˆ la ve hk'aw ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a gaˬ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ te tuˬ dawˇ cheˆ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ tawˆ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ g'a k'ai chehˇ sheh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ hui uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ hk'aw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a leh, a nyi naˉ yaˇ nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ g'uiˬ taˆ la taˆ leh teˇ nyi ngaˬ hui ceuˇ cawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ bvuhˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon shaw nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ awˬ pon shaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ teˇ caˉ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, yawˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ hk'a dehꞈ nawˬ ve ha hpu sheh k'ai ve k'o k'oˆ g'a leh, ngaˬ hui na paˍ na ma teˇ g'aˇ htaꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ lo nawˬ a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh awˬ ceuˬ g'a tiˉ htaꞈ te k'ai g'a puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ kaˬ kaꞈ ca peu leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui g'awˇ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. Hpu taˇ suh ve caˇ laˇ i maˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ suh shehˇ htaˇ hk'awˇ yehˬ ka ve. k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh teh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ g'uiˬ sheh yuˬ laˇ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ hpaw chiˇ mvuh laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ puiˉ taˇ hpehꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, A pa nawˬ ve laꞈ sheh lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ geh huˉ la sheˍ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 387. g'aw tuˬ ve daꞈ yehˬ laˇ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 1 kaˇ naˆ ehˉ ve 8. Daꞈ yehˬ laˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ shaꞈ shuˉ tuˬ maˇ te gaˇ ve pa taw, hawˉ yeˬ hk'aw shu caˍ laˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ dawˇ shiˆ ve yoˬ. Shu htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ caˍ laˇ tuˬ, yawˇ aˬ saˍ piˍ naˆ htaꞈ lawˬ hk'awˇ ve yoˬ. Daꞈ yehˬ laˇ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 1 kaˇ naˆ ehˉ ve 8. Bon maˍ ve saˍ laꞈ niˇ laˇ. โอเค สวัสดีครับ Teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw, chi teˇ pa chaw teˇ hk'awꞈ biˇ la-o leh, ca leh maˇ yaˇ nehˬ cuˇ caˬ saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ htaꞈ g'a sha k'ai ve, G'uiˬsha ve G'uiˬsha liꞈ laˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, ponˬ laˬ taˉ teˇ ha pa k'o awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ nyi leh, g'a ponˬ taˉ ve teˇ shiˉ k'o, yaˇ ehˉ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi leh, g'a yaꞈ nyi k'o yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, awˬ shiˉ awˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve chi, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ tawˆ la leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ chi, awˬ bon k'oˆ chi, hteˇ hteˇ tcuhˉ kuiˬ k'o naˉ chaw k'o yuˬ loꞈ e k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ teˇ hpaˍ chaw, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ yaˇ peꞈ laˇ ve, piˇ laˇ ve, hk'e te, yaˇ oˇ chi awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon le. Chaw ceuˬ awˬ bon, awˬ bon hpehꞈ tuˬ, awˬ bon k'oˆ chi, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ bon k'oˆ chi, awˬ meh kaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, daꞈ ve yaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ mehˆ kaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw geh awˬ kaˍ lehˉ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha shu chaw shiˍ tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ bon k'oˆ gaˇ le. Hk'e ngaˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ, Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ pon k'ai le, baꞈ ve taˇ ceh eˍ daꞈ ve, ngaˬ dawˇ taˍ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ le. Hk'e G'uiˬsha bon naˉ awˬ nyi paˍ kaꞈ g'a k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi paˍ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'o 100 เปอร์เซ็นต์ hk'a dehꞈ maˇ k'ai sheˍ ve le. Naˆ ki la k'o 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ biˇ k'o, g'a g'a jaˇ sheˍ naˉ, awˬ meh cawˬ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ nyi paˍ yawˇ maˇ k'ai htawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ shawˉ te a pa k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ cheuˬ tuˬ k'oˆ le, ponˬ laˬ taˍ ve 26 htaˇ ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'ai cawˬ ve, oˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh, yawˇ kaꞈ ca eˍ daꞈ tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve yaˇ, ngaˬ ve yaˇ teˇ meh yaˇ nu yaˇ nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon, yawˇ htaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ yaˇ teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui htaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi teˇ maˬ leuˆ yuˬ tawˆ la leh, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ htaꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ chi tiˉ cawˬ ve chaw yawˇ shu htaꞈ htu maˍ piˇ g'a k'oˆ ma, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ lawn hk'a geh henˇ shiˍ k'ai tcuh gaˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ hk'aˇ teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ htaꞈ jaˇ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve awˬ yaˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ, nawˬ ve awˬ meh, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ shu chaw ceuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve leh, ngaˬ hui nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh na g'a tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaw tuˬ, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw g'a tuˬ leh, na paˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ nyi ma hk'aw htawˇ leh, yawˇ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na na g'a tuˬ leh, nawˬ ve htaꞈ a shaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ la g'a tuˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ awˬ pon chaw, G'uiˬsha ve laꞈ shaˍ baˬ na g'a tuˬ a yehˉ uiˍ le. Leh liꞈ hpu ve chaw liˇ vaˇ liˇ oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi teˇ g'aˇ na g'a tuˬ a yehˉ uiˍ ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw ca k'oˆ la ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hk'aw g'a henˇ k'ai peuˬ le. Awˬ lawn teˇ ha k'o teˇ piˆ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma chaw pa leh G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ piˆ te pehˍ leh, awˬ na hpawˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ, awˬ hawˉ hpawˇ k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh, leh jawˇmawˇ Jawˇyaˍhkeˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ k'oˆ leh Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ ca te luˬ la leh, hawˉ yehˬ hk'aw Sawˉlaꞈmonˍ te teh haˉ ve hpu hkeu shi hkeu hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw taˆ k'oꞈ-e ve hk'a peu-eˬ oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceˬ te yuˬ leh hpeh k'oꞈ-e ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ chaw a shaꞈ 14 hk'awꞈ hk'e, 14 hk'awꞈ hk'e Daˍyeˍlaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ oˇ hk'aw chehˇ ve leh, yawˇ awˬ chawˇ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve leh, Baˍbuˍlonˍ chaw, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw ve joˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te liˇ te hk'aˇ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, peˬ pa gaˇ ve, hk'e te awˬ lawn teˇ maˬ yawˇ hui te chaw, yawˇ hui ve awˬ meh teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh pa baˬ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chaw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ le. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve shehˍ hpaˇ hk'e te meh awˬ lawn k'o tcuhˉ kuiˬ ceh. Hk'e awˬ hk'aw k'awꞈ ca dawˇ nyi chaw Daˍyeˍlaˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve meh. Chi teˇ pawˆ ceh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve meh. K'awꞈ ca dawˇ nyi ve tcuhˉ kuiˬ awˬ meh tcuhˉ kuiˬ kaꞈ a hk'e le meh le. Yaꞈ hk'aˇ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ chaw Daˍyeˍlaˆ ve awˬ meh pa peˬ pa piˇ ve hk'aˬ hk'e te pa k'o, Beˍlaˍsaˍsaˆ k'oˆ le. Beˍlaˍsaˍsaˆ k'oˆ chaw, Beˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ma. Baˍlaˆ Baˍlehˆ chaw Baˍbuˍlonˍ ve g'uiˬsha. Chi chaw yawˇ ve cuˇ yiˍ miˬguiˬ Baˍbuˍlonˍ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ chaw chi teˇ g'aˇ peˬ pa ve hk'e te leh, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ, yawˇ hui ve liꞈ g'a henˇ shiˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ ve, shehˆ hk'awꞈ cawˇ cawˇ henˇ ve henˇ tcuh ve le. Leh teˇ maˬ caˇ tuˬ, caˇ tuˬ hawˉ yehˬ hk'aw daꞈ ve caˇ tuˬ yuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a k'aˉ k'ai peuˬ liꞈ hpu chi ngaˬ caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai k'o, Daˍyeˍlaˆ chaw hawˉ yehˬ hk'aw ve caˇ tuˬ, jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ caˇ gaˇ ve, awˬ lawn k'o oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ caˇ k'o yawˇ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o maˇ daꞈ kehˬ chaꞈ chiˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ maˇ caˇ leh lawˬ hkawˉ leh awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ caˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ taˆ leh, Baˍbuˍlonˍ hk'aw faˍ te paˍ maˇ k'oˆ, mawˇ te paˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ aꞈ kehˉ 10 pun yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ma. Leh Daˍyeˍlaˆ ngaˬ hui shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˇ maˆ ve htaꞈ yawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ g'a ve, nawˬ dawˇ nyi yaꞈ nyi ve chaw mawˇ te paˍ chaw nawˬ yawˇ htaꞈ g'a hto piˇ shiˍ meh le. Nawˬ zuhꞈ maˆ aˬ htoꞈ ma maˆ haˉ ve aˬ htoꞈ ma mawˬ ve g'a hto piˇ shiˍ k'oˆ ma. Oˇ hk'e htaˇ, oˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ hto k'awꞈ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ meh. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ chi yawˇ zuhꞈ maˇ maˆ aˬ htoꞈ ma maˆ ve yawˇ maˇ hto meh. Nawˬ cheuˬ nawˬ shiˍ k'o ngaˬ ve zuhꞈ maˆ chaw nawˬ g'a shiˍ cawˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ haˆ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh, Daˍyeˍlaˆ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˇ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ g'a ve, chi G'uiˬsha 10 pun yuˬ taˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ nehˬ k'oˆ le, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ nehˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve cuˇ caˍ-oˬ, awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ g'a na g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve na g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a dawˇ chiˆ ve, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ yawˇ hawˉ yehˬ ve caˇ tuˬ shu yuˬ la leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ teˇ htaˇ yawˇ maˇ caˇ. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ ve chaw yawˇ hui awˬ pon k'o chaꞈ chiˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ ve, chi Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw cawˬ ve le. Chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, a shu yawˇ awˬ to te chaꞈ chiˆ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ te chaꞈ chiˆ ve mehˆ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ a shu yawˇ awˬ to te chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ma. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha teꞈ maˇ te ve, shu hk'awˇ maˇ na ve, chi hk'e te a shu yawˇ awˬ to te chaꞈ chiˆ ve, chi beuꞈ na g'a tuˬ chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve, chi teˇ maˬ na g'a tuˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw 11 hk'aw ngaˬ hui ca nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ hto maˍ piˇ ve cawˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ ve tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ hto maˍ piˇ ve, yawˇ hui caˇ hpehꞈ ve to nuˇ to shaˆ leh maˇ caˇ hpehꞈ ve to nuˇ to shaˆ, caˇ hpehꞈ ve to nuˇ to shaˆ k'o daꞈ kehˬ ve k'o naˉ, maˇ caˇ hpehꞈ k'o maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a tawˍ leh hto maˍ piˇ ve cawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ nawˬ caˇ maˇ hpehꞈ, maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ k'o nawˬ caˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ caˇ k'o nawˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, nawˬ htawˇ k'o nawˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo loꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chaw, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ leh chaw yaˇ cawˬ maˇ daꞈ kehˬ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha leh chaw yaˇ maˇ daꞈ kehˬ ve hk'aˬ hk'e te leh hk'a geh chehˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ cawˬ ve, hk'e nawˬ G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chaw tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, paw hkuˇ kaꞈ g'a cawˬ ve leh, ka naˉ 11 k'o, daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ sha tiꞈ g'a te ve, nawˬ hui caˇ ve dawˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ te a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a caˇ k'oˆ leh, awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve chaw caˉ daꞈ ve k'oˆ ma, caˉ daꞈ ve mehˬ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve caˉ daꞈ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ daꞈ kehˬ ve chaꞈ chiˆ ve, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve geh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ hk'e le, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh loꞈ la maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ teh ve, ce G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ liˇ teh piˇ a naˉ Moˉseˍ teˇ caˉ te leh, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ g'aˇ k'o, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui chaw Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw chehˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, ngaˬ hui Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, a yehˇ maˇ te gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a geh nyi k'ai tcuh gaˇ le. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e le te leh g'a loꞈ la k'oˆ ma. Nawˬ dawˇ a hk'e le leh, yaꞈ nyi chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te loꞈ la gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve co, chi hk'aˇ suh nyi k'ai le. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ maˇ te tuˬ shiˍ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ maˇ tsuhˇ baˬ shiˍ htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ te tcuh ve leh, Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ leh maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw yuˬ loꞈ e tcuh ve. Hk'e ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ leh maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ chaw, Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ cawˬ law teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ tawˆ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ ce awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chi ngaˬ hui sha teꞈ te tuˬ loˍ ve leh, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ hiˉ nyiˇ chi hk'aw k'oˆ taˍ ve, Noˉaꞈ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ toˉ taˇ piˇ ve. K'oˆ kaˇ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw chaꞈ chiˆ ve leh caˉ daꞈ ve k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ teh ve awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha teh ve awˬ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve chi awˬ maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve, k'oˆ piˇ ve, daꞈ kehˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ htaꞈ laˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ hk'aw chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ laˇ peuˬ. K'o ngaˬ hui miˬguiˬ taˇ heꞈ ve htaꞈ g'a jaw k'ai cawˇ ve, awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˆ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi cawˬ miˬguiˬ cuˇ yiˍ, miˬguiˬ taˇ heꞈ cawˬ, nawˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ peˬ pa gaˇ ve k'o, nawˬ hui ve yaˇ nehˬ yonˍ hk'aˇ tuˬ G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve peˬ pa gaˇ ve k'o ma, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Daˍyeˍlaˆ hui awˬ meh htaꞈ peˬ pa piˇ hk'e le ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ awˬ meh ceh peˬ pa ve maˇ heˆ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ tuˬ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ peˬ pa leh, Baˍbuˍlonˍ ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh gaˇ ve, chi htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi ve mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ nehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve ceuˇ caˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve leh, G'uiˬsha geh laˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ a hk'e le, te gaˇ hk'e le, ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ cawˬ shaˍ caˇ tehˬ tehˬ k'o caˇ hpehꞈ k'oˆ ma, maˇ heˆ leh, awˬ lawn k'o daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ k'oˆ ma. A ma te leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a cawˬ, yawˇ cawˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e leh iˉ kaˆ ceh, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw leh iˉ kaˆ ceh caˇ leh dawˬ ve k'oˆ ma. G'aꞈ mi chehˇ la ngaˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ cawˬ caˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ a cawˬ, yawˇ g'awˇ caˇ leh iˉ kaˆ ceh dawˬ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ meh le, a yehˉ uiˍ meh le. Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'aw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, to nuˇ to shaˆ ve kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ k'ai g'a ce k'oˆ ma. K'oˆ kaˇ k'o, nawˬ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ nawˬ te caˇ te yanˇ htaˇ suh ve laˇ. Suh law k'o maˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ. Hk'e nawˬ caˇ k'o nawˬ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ. Hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e te caˇ hpehꞈ le. Chi to nuˇ to shaˆ yawˬ maˇ k'oˆ, nuˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'e te te pehˍ te caˇ law k'o, nuˇ chi daꞈ kehˬ ve nuˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve nuˇ hpehꞈ k'ai g'a ve. Hk'e nawˬ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ chaꞈ chiˆ k'ai a. Hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e te le, aˉ po ko bon yehˬ paw hkuˇ geh awˬ g'a ca toˉ taˇ la shiˍ ve. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ caˉ leh k'awꞈ daꞈ kehˬ nawˬ k'awꞈ caˇ k'ai g'a ve, g'a toˉ taˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi cawˬ, chi ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ nuˇ caˇ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ ca k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ toˉ taˇ law, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ law, paw hkuˇ kaꞈ maˇ te law kanˉ kaꞈ, hk'e k'o nuˇ chi teˇ g'uiˬ yawˬ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ toˉ taˇ, awˬ lawn G'uiˬsha toˉ taˇ peuˬ leh teˇ caˇ ve maˇ heˆ htaꞈ pa taw leh, yawˇ nuˇ teˇ g'uiˬ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ caˇ kaꞈ yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, g'awˇ caˇ leh iˉ kaˆ ceh dawˬ ve, chi aˬ hk'e le meh k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh a yeˉ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ peuˬ. Yoˬ, daꞈ kehˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui sha teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh loꞈ la ve law k'o, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve k'ai hpehꞈ k'ai a puiˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ nawˬ a loˍ hk'aˇ suh te ve law k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ nawˬ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ htu maˍ laˇ-oˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ca nyi g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 1 leh 11 hk'a gaˬ chaw maˇ daꞈ ve chaw, venˇbaˆ hpehꞈ ve chaw, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, hk'e te leh nawˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ htaꞈ pa taw leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mawꞈ k'aw leh nyi ma haꞈ yuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, ka naˉ 12 hk'aw caˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a tanˇ k'oˆ maˬ G'uiˬsha hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˉ tanˇ k'oˆ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a suh k'oˆ maˬ, chi ve yoˬ. G'uiˬsha teh ve awˬ hk'aˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh chaꞈ chiˆ ve chaw, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ venˇbaˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw poˇ chehˇ sheˍ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ loꞈ la g'a tuˬ le. Nawˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a tuˉ tanˇ g'a suh k'oˆ maˬ. Teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Tuˉ tanˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve, yawˇ na yuˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ nehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na yuˬ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, oˉ k'oˍ shiˍ g'a na yuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha g'a na yuˬ ve, cuˇ caˍ awˬ sheh k'ai paˍ g'a na yuˬ ve, cuˇ caˍ awˬ hoˉ naˬ hk'awˇ g'a na yuˬ ve, nawˬ dawˇ hk'e le nawˬ te gaˇ maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw, daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ, hto laˇ paˍ, k'oˆ paˍ chaw, paw hkuˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha teh a chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ cuˇ caˍ saˍ laꞈ, ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ te kuiˬ, hk'aˬ teˇ maˬ te cawˇ, maˇ te cawˇ, ngaˬ hui aꞈ hto maˍ laˇ paˍ k'oˆ maˬ. Paw hkuˇ yawˇ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh awˬ loꞈ la maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Yawˇ te gaˇ hk'e le kaꞈ te maˇ hpehꞈ sheˍ ve, awˬ yanˇ cawˬ ve yawˇ g'aˇ ciˇ ka sheˍ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ, chi hk'e te k'oˆ maˬ. Saˍ laꞈ oˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'o, maˇ na-o naˉ, vaˇ k'ai-o naˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ cawˬ leh, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ leh, hpu kaꞈ cawˬ leh, Liꞈ hpu chi hk'aˇ suh ca nyi lo chi hk'e mehˍ lo mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e maˇ hpaw mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ laiˉ maˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aw chehˇ ve, chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ le. Hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ cawˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ka leh ka mvuh liꞈ yehˇ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ. Teˇ maˬ bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'awˇ tawˆ leh dawˇ-e saiˇ te lawˬ ve, oˇ hk'e le te lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ ve bon lawˬ hk'aˇ cawˬ, chaw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ leh awˬ moˍ awˬ tan te leh lawˬ ve. A ma te ngaˬ hui chi hk'e te ve le k'o, laˬ kuiˬ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh te toˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ lehˬ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ ve awˬ hk'aˇ dawˇ cawˇ naˉ, awˬ hk'awˇ tawˆ leh dawˇ-e saiˇ te bon lawˬ ve dawˇ cawˇ naˉ, maˇ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ choˬ kaˬ lo loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ hk'e ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ liˇ hk'e le te leh awˬ hk'awˇ tawˆ leh bon lawˬ k'o, Oˇ ve chaw chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, maˇ hawˍ maˇ nyi sha, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ, chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ cawˬ, yonˍ hk'aˇ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh to chehˇ ve. Ngaˬ Awˬ ha hpu awˬ moˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ baˇ piˇ chehˇ ve leh k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui teˇ moˍ cawˬ, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ lo laˬ law k'o, nawˬ ve aˬ miˍ cawˬ ngaˬ hui shiˉ pehˍ yoˬ ngaˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn ngaˬ hui iˉ kaˆ leh, nawˬ hui cawˬ aˬ miˍ leh, aˬ miˍ cawˬ iˉ kaˆ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e le, iˉ kaˆ shiˉ pehˍ yuˬ pehˍ k'oˆ maˬ, baˇ geu piˇ naˉ. A ma pa taw ngaˬ chi taw taw k'oˆ le k'oˆ le, awˬ lawn ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw henˇ shiˍ leh Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ ce, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh chehˇ ve mehˬ, awˬ hk'oˆ chehˇ jaˇ ve, niˇ jaˇ ve. Hk'e ngaˬ hui laˇ yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, awˬ hk'aw tawˆ bon lawˬ ce teˇ meh le, maˇ heˆ maˇ mawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ le ภาษาแปลกๆ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e le kaꞈ awˬ miˇ miˇ a ciˉ ciˉ yuˬ keu gaˇ hpehˇ keu gaˇ naˉ cawˬ k'o, chi hk'e le chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Awˬ ha hpu awˬ moˍ uiˍ jaˇ ve htaˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ awˬ chawˇ te daꞈ leh nawˬ g'a te daꞈ ve, yawˇ hui kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te cawˬ Liꞈ hpu htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ tehꞈ yawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve. Chi teˇ hkui yawˇ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui maˇ na g'a pa taw leh, shu awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve, chi hk'e le ce, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ leh, awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ bon lawˬ uˉ peunˍ peuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ ce teˇ meh, Noˉaꞈ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ teh laˇ-oˬ ve, daꞈ kehˬ ve leh maˇ daꞈ kehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ teh laˇ-oˬ ve, te kuiˬ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ve chaw moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ mawˬ tcuh gaˇ ve hpiˇ hpiˇ tehˆ tehˆ, a shu hk'aˬ hk'e te gaˇ, a shu a loˍ hk'aˇ suh te ve cawˬ, oˇ hk'e ve cawˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ teh-a ve. Chi teˇ maˬ Daˍyeˍlaˆ yawˇ na g'a leh, yawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ te. Hk'e te leh yawˇ caˇ tuˬ, jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ yawˇ maˇ caˇ. Yawˇ g'aw caˇ leh iˉ kaˆ ceh dawˬ ve, k'oˆ kaˇ k'o yawˇ awˬ to, yawˇ ve a loˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh htaꞈ suh naˉ, hk'aˬ suh naˉ, chi ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ nehˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ na g'a ve, chi hk'e ceh teˇ meh na g'a ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Na g'a ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te ve, g'aꞈ te ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve k'oˆ maˬ. Dawˇ cheˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ leh, ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve teˇ maˬ cawˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh, htaiˇ hkawˇ k'o ตั้งใจ leh nawˬ nyi ma yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve zuhˆ naˉ, hiˇ hiˇ naˇ naˇ maˇ k'ai naˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai naˉ, chi ve yehˬ chi hk'a shuˍ leh chi htaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw yehˬ mvuh jaˇ ce ba yoˬ leh, hiˉ chi hiˉ htaiˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hiˉ chi hiˉ htaiˍ cawˬ zuhꞈ te leh chehˇ g'a tuˬ cawˬ, miˬ chaˇ hk'aw 21 htaiˍ g'a duˇ loꞈ-e k'oˆ g'a so, nawˬ dawˇ nyi-a. A ma pa taw leh a yeˇ uiˍ ve, 21 htaiˍ chi ma a yeˇ uiˍ ve, hiˉ chi hiˉ htaiˍ chi hk'a dehꞈ chehˇ yehˬ g'a tuˬ, chi hk'a leh k'o ngaˬ hui nyi ma dawˇ cheˆ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha hk'aw loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha te piˇ ve awˬ ceuˬ a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'aw te tawˆ la ve chi a yeˇ uiˍ ve, chi teˇ maˬ shiˍ peuˬ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve, Daˍyeˍlaˆ yawˇ chi hk'e te cuˇ caˇ hk'e te dawˇ cheˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ ve le. K'ehˉ 20 hk'aw k'oˆ a leh jawˇmawˇ hk'a na nyi ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui lehˬ awˬ nu ve mawˉ paˍ leh faˍ te paˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ 10 pun shiˍ leh yawˇ hk'awꞈ g'a ve, 10 pun ceˇ k'oˆ ma, nawˬ dawˇ nyi-a. Hpu taˇ kaꞈ 10 pun k'oˆ kuiˬ k'oˆ le, a hk'e le mehˍ ne ce, hk'a dawˇ nyi ve le. 10 pun teˇ pun cawˬ, maˇ jaˇ naˉ, biˇ lawꞈ jaˇ naˉ, viˉ jaˇ naˉ, ceˇ-oˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ hk'aw na g'a leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve leh, yawˇ hui cuˇ yiˍ shu aꞈ kehˉ viˉ htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui awˬ to hk'aw hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ htaꞈ nawˬ dawˇ nyi. Daˍyeˍlaˆ cawˬ yawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ htaˇ kaꞈ kanˉ taˍ te-a ve le. Leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ cawˬ, Paˇsaˆ jawˇmawˇ hk'a gaˬ la k'oˆ ma, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ cawˬ Paˇsaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ bawˆ yuˬ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ca dawˇ nyi teˇ htaˇ awˬ yanˇ kaꞈ maw chaw-e law mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve, teˇ nyi hk'awꞈ ceh teˇ mehˍ, mvuhˇmiˬ teˇ piˆ ve jawˇmawˇ geh kanˉ g'a te ceh teˇ mehˍ, mvuhˇmiˬ uiˍ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ piˆ teˇ piˆ, Paˇsaˆ k'oˆ leh Persia, Baˍbuˍlonˍ k'awꞈ ca bawˆ yuˬ la ve, oˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ kanˉ g'a te chehˇ shiˍ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh, Paˇsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ naˍ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ, g'a shiˍ k'ai peuˬ le. Chaꞈ chiˆ ve, daꞈ kehˬ ve, leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a laˇ. G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hawˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ-aw laˇ. Leh ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, ngaˬ hui sheh k'ai paˍ, yawˬ hawˉ paˍ, bon hoˉ bon naˬ cawˬ. Hk'e leh oˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ maˍ laˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ na yuˬ leh, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, chi hk'e te k'o lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh mawˬ gaˇ ve ngaˬ hui caˇ leh maˇ 35 hk'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te piˇ tuˬ, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le pawehˇ chi teˇ maˬ. Oˇ hk'e te law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ 10 pun Daˍyeˍlaˆ hk'e le k'awꞈ naꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ htaꞈ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ paw sha nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ peuˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve chaw yaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ nawˬ gu teh taˍ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te caˉ te leh ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve hk'aˬ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ k'ai g'a tuˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Daˍyeˍlaˆ hui hk'e nawˬ 10 pun naꞈ piˇ ve hk'e, yawˇ htawˇ kaꞈ 10 pun, 60 pun, 100 pun naꞈ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui awˬ bon shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ leh shu awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw awˬ pon awˬ bon shinˉ k'awꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ g'a ga hu te tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a ga hu te tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ la hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. loˍ ve cuˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ htaiˍ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ haꞈ shaˉ leh, yawˇ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ naˆ jaw nawˬ gu teh taˍ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Teˇ geh tu huˉ laˇ sheˍ. Hpehˇ ve ka meuˍ liꞈ naˍ baˬ 391. Hehˇ ve bon naˍ ve saˍ laˍ luˉ a yaˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.